Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Куд-ог иворъёсмы сярысь вакчияк. Каръёсын ӟечлыко улон-вылон ӵектос ужзэ азьланьтоз. Котырез чеберъянъя ужъёсты ортчытыны интывылъёсты быръё Эгра ёросын. 25-тӥ толшор — кык полэс праздник. Ижкарысь гурт удысъя кун академиын студентъёслэн нуналзы сяна, спасатель отрядзылэн кылдон нуналэз. Ижкарын азьланьтӥське куасэн бызьылонъя Приволжск федерал округлэн чемпионатэз. Нырысь-валысь спортсменъёс спринт амалэн кужымзэс мертазы. Удмурт арняе Ижкаре Михаил Бабич вуоз. Азьмуртлэн Приволжск федерал округъя оскем муртэз элькун кивалтӥсьёсын улонниосын герӟаськем югдурез эскероз, нимысьтыз ужась программаослэсь шаерын азинскемзэс дунъялоз. Саклык висъяськоз куашкан калэ вуэм коркаосысь улӥсьёсты выльёсаз выжтонлы но каръёсын ӟечлыко улон-вылон ӵектослэн уже пыӵамезлы. Тодады вайтом, «Формирование комфортной городской среды» проект элькунысь тросаз ёрос центръёсын но ужаз. Туэ котырез чеберъянъя ужъёс азьланьтӥськозы. Кызьы юрттэ Эгра ёросын улӥсьёслы нимысьтыз чаклам программа, Александр Бекузинлэн адӟытоназ. Татьяна Карнаух Эгра каргуртысь огеныз юртэн кивалтэ. Улэ ни татын корка ӝутэм дырысен, 93-тӥ арысен. Та дыр ӵоже йӧназ сюрес но ӧй вал, шӧдскымон выльдӥськонъёс но ӧз ортчылэ. Со дырысен милям нокыӵе но номыр но азбарамы, номыр но лэсьтылымтэ вал. И азбармы уже туж, это, чебер уг адскы ни вал. Тулыс милем веразы, что вроде бы милем как бы это должны азбармес чебер карыны, асфальт понны кулэ. И ми люкаськимы улӥсьёсовет, и вроде это предложение приняли. Туж шумпотӥмы солы. Сюресэз асфальтэн шобыртэм бере азбар воксё воштӥськиз. Татын улӥсьёслэн мылкыдзы бурдъяськиз. Бускель урамъёсысь но коркаосысь пиналъёс но воштӥськонъёсты адӟизы, котькуд ӝыт татын шудо. Но сыӵе югдурлэн мукет палыз но вань, шуо. Милям лэсьтэмы потэ цветникъёс. Музее отчы ваёно на вал, сяська мерттоно, но пиналъёс чисто лёгало. Отчы ограда лэсьтысал ке, может, сокем ӧй но лёгасалзы, оградаосыз ӧвӧл, и пиналъёс чисто сое азбарез но, цветникъёсыз но одӥг кадь чисто лёгало, ветло, тӥяло. Оглом Эгра ёросын мийым 5 миллион манет тыр 11 азбаръёсын выльдӥськон ужъёс мынӥзы. Туэ но солэсь ичи уз луы. Та вакыт нош юртъёсты быръён мынэ. Программае пыриськон понна администрацие вазиськон гожтоно. Быдэстӥськом, лэсьтӥськом проектъёс общественной территориосъя. Верано луоз, нырысь ик Эграын улӥсьёслы пыриськоно луоз рейтинговой голосованиен, быръёно луоз общественной территориос, кудзэ 2018-тӥ арын кутском быдэстыны, лэсьтыны. Нош тупатъяно мерлыко интыосты шараялозы 18-тӥ южтолэзе, азьмуртэз быръён нуналэ. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Воткинскын быдэ вуымтэ дышетскись кынмыса бырем бере нылпиосын герӟаськем шуэрес учыръёслы нимысьтыз саклык висъялозы. Удмуртиын ужась группа кылдытэмын. Кивалтэ соин Элькун тӧролэн но правительстволэн администрацизылэн кивалтӥсез Сергей Смирнов. Группае озьы ик пыртэмын Элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсезлэсь ужзэ быдэсъясь Анастасия Муталенко, нылпиослэн эрикрадъёссыя уполномоченной Ольга Авдеева, озьы ик эрикрадэз утисьёс но мукет ӧнерчиос. Группае пӧртэм ёзъёсысь ӧнерчиос пыризы, шуиз Сергей Смирнов. Ӵемысь соос адямилэсь улонзэ умой пала чутрак воштыны быгато. Группалэн ёзчиосыз быдэ вуымтэосын герӟаськем шуэрес учыръёсъя гинэ уз ужалэ. Элькунамы семьяосын но нылпиосын ужлэсь ляб интыоссэ но шараяны тыршозы. Тодады вайто, 21-тӥ толшоре Воткинскын 11 аресъем пияш кынмыса бырыны шедиз. Эскеронъёс возьматӥзы: со нуналэ дышетскись эшъёсыныз ӵош курытсэ юэм. Россиын куара сётонлы дасяськон азьланьтӥське. Тодады вайтом, 18-тӥ южтолэзе кунлэсь азьмуртсэ быръёмы. Та толэзь пумын ини кандидат луыны мылкыд карисьёсын быръисьёслэсь киньыртэмъёссэс люкан йылпумъяськоз. Шаерамы али улосвыл ӧриос сюлмаськем улсын участковой комиссиослэн кивалтӥсьёссы понна дышетонъёс радъясько. Эгра ёросын таӵе пумиськонын трос ужпумъёс эскеремын, соос пӧлын ӧриосы техника вуттон. Федеральной законъя оргтехникаен обеспечивать каре избирательной комиссиосты интыосысь кивалтэт. Кылем арын куд-ог оргтехникаез участковой избирательной комиссиослы басьтӥмы, али лэсьтӥськом ревизия, ма вань, ма ӧвӧл, куд-ог интыослы кулэ луоз принтеръёс но мукет оргтехника. Ижкарын студентлэсь нуналзэ пусйизы. Валтӥсь ужрад Гогольлэн бульвараз ортчиз. Святая мученица Татьяна. 25-тӥ толшор черк но светской праздникъёсты огазея. Соосты тазьы дэмен пӧртэм дышетсконниосысь студентъёс, карлэн кивалтӥсьёсыз, черкын ужасьёс куинетӥ арзэ пусъё. Туэ нырысьсэ шулдыръяськон Гогольлэн выльдэм бульвараз ортчиз. Та интывыл пӧртэм дышетсконниослы артэ луэ. Бульвар егитъёслэн но искусстволэн улонэнызы шока, пусйиз Ижкарлэн тӧроез Юрий Тюрин. Шумпотымон, егитъёс татчы кыстӥсько шуыса. Праздник таин уз йылпумъяськы на. Сое азьланьтоз лымыпогъёслэн фестивальзы. Матысь нуналъёсы татын студентъёс ик кылдытозы тунсыко лымы фигураослэсь парк. 25-тӥ толшор кык полэс праздник Ижкарысь гурт удысъя кун академиын дышетскись вуоно ветеринаръёс понна. Студентъёслэн нуналзы сяна, спасатель отрядзылэн кылдон нуналыз. Туэ солы 10 ар тырмиз. Целинка. Озьы шуо студотрядэ пырисьёс формазэс. Дӥсез озьы гинэ уг сёто. Со понна нырысетӥ целинаез ортчоно. Бӧрысь формазы вуылэм интыослэн тодметъёсынызы узырме. Показывает принадлежность к такой организации, как Российские студенческие отряды, в которой в том числе состоит наш отряд, показывает, где мы работаем, сколько мы целин прошли. На внутренней поверхности мы носим подарочные значки от других отрядов на различных слётах. Анастасия Веретенникова — спасатель отрядъя кандидат. Туэ сое нырысетӥ целина возьма, отчы вуылэмез бере ини форма сётозы. Гуртын будэм нылашлы пудо эмъян удыс тунсыко потэ. Соин ик целина солы капчиен сётскыны кулэ. Песятае Афанасий Иванович, со туж умой пудо пишал вал. Гуртын сое котькин яратэ вал, пудоосты шуыса, пудоослы туж юрттэ. Вот, со уж мыным туж кельше, яра. Студентъёс спасатель отрядын умой практика басьто. Академиын уж вылын дышетскон куинетӥ курсын гинэ чакламын. Нош студотрядлэн ёзчиосыз нырысетӥ курс бере ик гурт предприятиосын пудоез эмъянын тыршо. Умоесь кусыпъёс возё Калуга, Воронеж, Белгород улосъёсысь эштосъёсын. Целинаен студотрядысь егитъёс быгатонлыкъёссэс паськытатэм сяна, ӧжытак коньдон но потто. Мон отрядын уже кыкетӥ курсысен, ветлӥ Эгра ёросэ, Верхняясь гуртэ. Одӥг пол гинэ целинаен вал ай. А малпанъёсад? Малпанъёсам ветлыны, ну, ветлэм потэ на кыӵе ке гуртэ, ещё тодонлык басьтэм. Студотрядысь азьветлӥсьёс ар ӵоже пӧртэм ужрадъёсы пырисько. Юрттӥсько пӧйшуръёслы приютын, мерлыко проектъёсты улонэ пыӵато. Али целинае мынон азьын дасяськон вакытсы, нош азьпалан выль целина, выль сюресъёс возьмало. Татьяна Трофимова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунамы вашкала вӧсяськон интыосты шараян но соосты кун ласянь утёнэз радъян уж кутскиз. Со сярысь вераськон мынӥз йӧскалык политикая министерствоын ортчем пумиськонын. Ужез ӝоггес лэсьтон понна отчы калыкез но кыскыны кенешемын. Адямиосты котырысьтызы сыӵе интыос сярысь ивор сётыны куро. Кытын со инты вал, но али но вань-а, ӧвӧл-а со, ветло-а отчы адямиос, мар отын каро, кыӵе вань, кызьы сямъёс, мар яра отын карыны, мар уг яра карыны. И вань-а сыӵе адями, кудыныз ми быгатысалмы герӟаськыны но вераськыны, может, отчы ветлыны, вераськыны но. Ижкарысь Свято-Михайловский черк кафедральный инлык басьтӥз. Табере сое вашкала нимыныз верано Михайло-Архангельский. Кылчинъёслы, архангелъёслы сӥзем храмъёслы свято приставка уг тупа, озьы шуо Инмарлы сӥземъёссэ гинэ. Нош кафедральный инлыксэ валэктоно ке, сыӵе черкъёсын епископ служба нуэ, ӵапак та храмын ӵемысь служба нуэ митрополит Викторин. Со черкез пуктонэ но пыриськиз. Озьы ик со уже пыриськизы прихожанъёс. Патриарх Кирилл бакель каремен собор кафедральный нимаське. Та дырозь сыӵе инлыкен Невский черк гинэ вал. Выль сямен уж зэмытэ «Билингва» удмурт центр. 27-тӥ толшоре Ижкарысь Эшъяськон юртын туэ ар понна нырысетӥ семинар ортчоз. Тодады вайто, «Билингва» центрлэн нылпиосты кык кылын вераськонлы сӥзем проектэз президентлэсь грантсэ утӥз. Солы луыса удмурт центрлэн аслэсьтыз ужзэ паськытатыны луонлыкез кылдӥз. Озьы семинарлэн ужаз удмурт кылэз тодӥсь анай-атайёс но пиналъёс, анай кылэз утён сярысь сюлмаськисьёс сяна, пыриськыны быгатозы мукет выжыысь семьяос но. Таяз радэ пумиськонэ вуозы азербайджан, армян, немец, бигер выжыысь семьяос. Татын тани, мон малпасько, нимысьтыз асьсэлэсь опытсэс вералозы мукет выжы калык луись семьяос но. И со туж кулэ, мон учкемъя, удмурт семьяослы, озьы ик соос асьсэ понна вуо шуса та капчи ужпумез лэсьтонын. Вот вань соослэн эшъёссы но. А нош соосызлы, мон малпасько, удмурт семьяослэн опытсы озьы ик туж кулэ луоз. Озьы ик ужалозы психолог, логопед та семинарын, консультация басьтэмзы луоз. Татарстанысь удмуртъёслэн одӥгез валтӥсь проектсы нылпи садэ ветлӥсь пиналъёс но соослэн анай-атайёссы понна чакламын. «Мудорвай» нимаське со. Валля арын та конкурсэ пӧртэм ёросъёсысь но каръёсысь 300 пала нылпиос пыриськизы вал. Нош миым ини соослэн лыдзы куинь поллы будӥз. Конкурс из четырёх номинаций: на стихотворение, конкурс на стихотворение на удмуртском языке, песня, художественное выступление и рисунок по мотивам удмуртских сказок. Конкурс имеет быть и вызывает интерес у детей, у родителей. Со сяна, туэ Татарстанын «Тужгес усто удмурт нылпи сад» конкурс радъямын луоз. Улонэ пыӵалозы пӧртэм арлыдъемъёслы чаклам мукет ӵектосъёссы. Нош «Удмурт кенеш» огазеяськонэн ӵош туэ Елабугаын научно-практической конференция радъямын луоз. Со сӥземын удмуртъёслэн нырысетӥ ӧтчамзылы. Съезд 100 ар талэсь азьло ӵапак та карын ортчиз вал. Та сярысь вераськон мынӥз Казаньын та нуналъёсы ортчем пумиськонын. Владимир Высоцкиез буре вайизы Ижкарысь Геннадий Красильниковлэн музей-квартираяз. «Скалолазка», «Штрафные батальоны», «Охота на волков», «Песня о друге» люкаськемъёсты та но Высоцкийлэн мукет яратоно кырӟанъёсыз огазеязы. Владимир Высоцкий 800-лэсь ятыр кылбуръёслэн авторзы, проза гожъясь, сцена вылын но киноын шудӥсь, улосчиосмылэн 20-тӥ даурысь валтӥсь кумирзы. Милям гуртамы трос-трос пластинкаос кыллё. Соин ик ми пичи дыръямы пичи сузэреным, значит, ярдӥськом вал поттыны со проигрывателез, Высоцкиез кылзӥськом вал быдэс семьяен солэсь кырӟанъёссэ. Соин ик мыным али но со, мон ярдӥсько солэсь творчествозэ. 27-тӥ толшоре Ижкарысь Киров нимо паркын пыктос висёнъёсын курадӟись пиналъёслы юрттон вылысь куасэн бызьылонъёс луозы. Туннэ нуналлы 500-лэсь ятыр улосчиосмы куас вылэ султон сярысь мылкыдзэс веразы ини. Соос понна пӧртэм дистанциос чакламын. Пробеге пыриськем котькудӥз спортсменлы медаль сётэмын луоз. Нош ужрадын люкам вань коньдон висись пиналъёслы пӧртэм операциос лэсьтонэ кутӥськоз. Ужрадлы дурбасьто нимо дано спортсменъёсмы но. Ну, малпасько, туж умой та уж. Тани юртто пиналъёслы, висись пиналъёслы. Мыным туж жаль потэ со пиналъёс, куке висё. Тани малпасько, операциос али туж дуноесь. Если асьмеос ваньмы ӧм юрттэ ке, ну, туж трос висисьёс луозы. Ижкарын азьланьтӥське куасэн бызьылонъя Приволжск федерал округлэн чемпионатэз. Удмуртилэн шоркараз 13 команда вуэмын. Нырысь-валысь спортсменъёс спринт амалэн кужымзэс мертазы. Вормисьёс сярысь Валентина Русаева. Спринт амалэн ӵошатсконъёсын спортсменъёс кӧня ке пол бызё. Нырысетӥ кык устоосыз полуфиналэ, бӧрысь финалэ шедё. Татын ӧзгес удалтасьме Дмитрий Баграшовлы. Куасъёс но ӟеч нуизы кадь, шуэ, но чемпионатэ вуэм спортсменъёс тросэз Россиын но калык куспо ӵошатсконъёсы пыриськылэмъёс. Асьсэ адӟиськоды, кыӵе татын конкуренция али. Сыӵе зол округзы али ӧвӧл дыр нокытын но, нокыӵе округын. Малпасько, что таӵе умой конкуренция сётоз милемлы бадӟым-бадӟым, бадӟым-бадӟым мылкыд но и дышетскон но, со всё равно асьмелы. Нош со дыре нылъёс куспын ӵошатсконын шумпоттӥз Дина Некрасова. Со кылем гужем гинэ пинал вайиз, бадӟым кузьым лэсьтӥз спринтэз вормеменыз. Татын висисьёс пӧлын солэн пичи нуныез но анаез. Соос но Диналы кужым сётӥзы луоз. Сегодня очень довольна. Всё сложилось так, как запланировала я. Всё получилось. Я очень рада. Воргоронъёс пӧлын финалэ ньыль улосчиосмы шедизы. Вормиз Кирилл Вичужанин. Али командаысь котькудӥз спортсмен ватсаса очкоос люкан понна тырше. Соос чисто али, соос рейтинговое положение соос поправлять каро. Последующий стартъёсы чемпионат России мыноз, собере финал Кубка России мыноз. Вот со стартъёсы соос стартовой позиция лучше мед луоз шуыса. Азьпалан воргоронъёслэн но нылкышноослэн классика амалэн ӵошатсконъёссы. Тунсыко луоз на эстафета. Вормонъёслы ӟеч луонлыкъёссы Удмуртиысь воргоронъёслэн но. Валентина Русаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ милям ваньмыз. Ӟеч луэ.